Ado anak di rantau? Ado. Adoan lah anak di rantau, Stek, dah. Dapek anak di rantau, sehat-sehat se ndaknyo, murah rasaki anak. Amin. Sehat-sehat se ndaknyo, jauah dari musibah, jauah panyakik. Amin. Sumbayang jan lupo. Sumbayang, solat jan lupo. Iyo, iyo. Kalau baso kampuang Mimin namonyo tukau. Tukau. Kalikei. Sabian yang lain di sanak, apo kiro-kironyo baso kampuang sanak lai? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kini ko sanak, Mimin lah tibo lo di Jorong Koto Kaciak, Nagari Muaro Pane, Kacamatan Bukik Sundi, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, mode apo lo pesonanyo di kampuang iko, sanak? Mari ikuti Mimin sampai salasai. Dan kapado dunsanak kito nan sadang marantau, semoga dalam kaadaan sehat-sehat walafiat dan dilancarkan rasakinyo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umua panjang, sudah tu dilindungi dari godaan setan yang terkutuk. Amin, ya rabbal alamin. Dan mode biaso sanak, mari kito lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, mari kito mulai, sanak, baliak parjalanan kito di dusun-dusun, sanak, yo. Khususnyo kini, Kabupaten Solok dulu, sanak, yo. Beko kalau alah agak gadang channel YouTube Potret Dusun ko, sanak, kito akan keliling Sumatera Barat, sanak, yo. Dan kito idak ka sinan lah, sanak, yo. Kito belok kiri, masuak ka kampuang ka dalam ko. Kalau ka kampuang ko, sanak, Mimin alah duo kali, sanak, yo. Sakitar 2 tahun yang lewat, sanak, yo. Dan Mimin panasaran lo, sanak, setelah duo kali Mimin kamari, kiro-kiro mode apo lo pesonanyo dan kondisinyo pado saat ini. Ha, kito caliak sabalah kanan. Ha, mode ko lah. Sabalah kanan, sanak, yo, banyak batang karambia, sanak, yo, sinan, sanak, yo. Ko mungkin tampek apo, sanak, yo. Oh, bekas kolam ikan mungkin, sanak, yo. Bisa jadi, nak. Tu lanjuik dulu, sanak, ka muko. Mimin lah panasaran bana, sanak. Mimin ulang, yo. Model apokah pesonanyo setelah 2 tahun yang lalu Mimin kamari, sanak, yo. Dulu Mimin kamari, sanak, musola ko lun ado lai, sanak, yo. Kini lah ado musola di ko, sanak, yo. Jadi setelah 2 tahun perjalanan, sanak, ado perubahan, sanak, yo. Ko gadang masajik mungkin, sanak, yo. Iko lah kito tanyo ka warga, sanak, yo. Sagadang ko dak mungkin musola, masajik mungkin, nak. Assalamualaikum, Ni. Iko masajik atau musola, Ni? Masajik, Ni, yo. Yo, makasih, Ni, yo. Yo, kito lanjuik ka dalam, sanak, yo. Masajik kiro, sanak. Masjid. Dulu lun ado lah, sanak, yo. Pak, assalamualaikum, Pak. Salam. Kito langsuang sajo ka dalam, sanak, yo. Ndeh, assalamualaikum, Ndeh. Izin nak ka dalam, Ndeh. Mak. Masajik apo namo ko, Mak? Sago. Masajik Guguak Sago, yo. Dulu lun ado masajik awak kamari lai, Mak, yo. Yo, izin nak ka dalam, Mak, yo. Di Muaro Labu, Mak. Labu. Di Bulantik, Mak. Yo, izin nak ka dalam, Pak, yo. Oke, sanak, model ko lah pesonanyo setelah Mimin 2 tahun indak kamari, sanak. Ko ado perubahan yang sangat apus ko kini, sanak. Jadi, ko dulu lun ado, sekitar 2 tahun patang lun ado kali dak, Pak. Kini lah gadang masajik ko, sanak. Alhamdulillah, sanak, yo. Nah, kito lanjuik ka muko, sanak. Tu, ado ibu-ibu sadang santai sinan, sanak, yo. Tapi kito dak ka sinan lah, sanak, yo. Kito kamari, yo. Kito melewati banda-banda kacik, sanak, yo, di samping rumah warga di siko. Lanjuik. Lanjut, lanjut, lanjut. Silakan tinggalkan pesan di komentar, sanak, yo. Lanjut. Ado ayam, sanak. Ayam sadang apo, sanak? Sadang santai se ayam, sadang cari makan, sanak. Iyo, nak. Ah, Ndeh, ko basuo jo Ndeh, ah. Langsuang se awak ka Ndeh, sanak, batanyo lai, baa kok moto-moto cek lai. Jadi, iko channel YouTube Potek Dusun namonyo. Oh, Potek Dusun dari ma, Dek? Ah, lai dakek sikonyo. Sekitar 6 kilo lah, yo. Untuk palapeh taragak urang di rantau. Oh, baa tu. Jadi, namo jorong apo siko, Ndeh? Jorong Koto Kaciak. Jorong Koto Kaciak, nagari? Nagari Guguak Sago siko. Muaro Paneh lah. Muaro Paneh. Nagari Muaro Paneh. Iyo. Kecamatan Bukik Sundi. Bukik Sundi. Sehat selalu, Ndeh, yo. Ah, iyo. Umua lah bara, Ndeh? Umua lah saketek tu. Bara saketek tu? Oh, 66. 66. Tibo di umua Nabi Muhammad lah dapek 3 tahun, Ndeh, bonus lah. Bonus, yo. Yo, izin nak caliak-caliak ka dalam, Ndeh, yo. Iyolah. Ah, tu Andeh sadang santai bana nampak dak? Andeh izin ka dalam, Ndeh, yo. Ah, yo, beko kamari, dek awak ka dalam dulu, panasaran nak caliak kampuang kan, Ndeh, yo. Beko kamari, Ndeh, yo. Yo, yo. Yo. Oke, sanak, kito lanjuik dulu ka dalam, sanak, yo. Tu. Mari kito lanjuik baliak, sanak, ka dalam. Model pulo pesonanyo liak. Ha, jadi Andeh tu batanyo tadi, sanak, eh. Ui, ha, ado pisang tagantuang, sanak. Ko. Oh. Ado pisang tagantuang, sanak, yo. Pisang a namo, sanak? Pisang rajo atau pisang a tu? Lanjuiklah, sanak. Kito langsuang sajo ka dalam. Ah, ko sanak. Ado meong sadang bamanuang, sanak, eh. Sadang manuang. Iko mode sanak taragak pai ka rantau deh, sanak, yo. Halo, meong. Iyo, sanak, taragak pai ka rantau, yo. Sombong meong, sanak, dak amuah diimbau, sanak. Itu caro maimbau, sanak. Lama se garik nah, sanak. Oke, sanak, lanjuik deh, sanak. Oi, masya Allah, sanak. Abah, iyo lah indah di lakang kampuang ko, sanak. Ha. Ha. Padi warga di siko, sanak. sadang manghijau, sanak, yo. Kiro-kiro umurnyo sabulan kurang labiah, sanak, yo. Kito lanjuik, sanak, baliak sini kamari, sanak, yo. Ha, ko, sanak. Ado sadang santai, sanak, yo. Assalamualaikum, Mak. Ode, rami, Mak. Iyo, iyo. Rami, ko sadang manga ni, Tak? Oh, sadang santai. Santai sia. Iyo. Tak pai ka ladang ini tu? Ndak ado ka ladang doh, ndak ado ka. Sawah, ko sawah nak, yo. Sawah iko, iyo. Sawah lah panen lah, nak? Iyo, lah panen lo. Iyo, iyo, iyo. Ko dedek dak pai sekolah ini dah? Ndak, dedek dak sekolah. Oh, libur. Libur, yo. Libur, yo. Ha, kalau Pak dak pai sawah ni, Pak? Oh, indak lah, dak ado sawah ni lah. Perei ni, dak? Perei ni, yo. Tapi di siko urang saparo, ekonomi manggaleh banyak, nak? Ka sawah. Ado jo manggaleh, ado nan ka sawah. Bamacam, Pak, yo. Ah, bamacam, yo. Taranak, oke. Taranak, oke, yo. Iyo. Dak. Pasa Muaro Paneh ko ari apo, Pak? Pasa Muaro Paneh ari Sinayan bisuak, ah. Oh, bisuak pagi, yo? Yo, bisuak pagi, yo. Oi, baputa-puta pasa ancak anak. Iyo, iyo, iyo. Ayo, Pak, sehat selalu, Pak, yo. Ah, amin. Izin dok caliak-caliak ka lakang, Tek, yo. Ayo. Sampai dan nak rantau sehat-sehat selalu. Ado anak di rantau? Ado. Iyo, ado di Bali. Adoan lah anak di rantau, Tek, dah. Dapek anak di rantau, sehat-sehat se ndak, murah rasaki anak. Amin. Sehat-sehat se ndaknyo, jauah dari musibah, jauah panyakik. Amin. Sumbayang jan lupo. Sumbayang, solat jan lupo. Iyo, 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 iyo. Wakatu. Iyo, iyo. Ah, rasaki murah se ndaknyo. Amin, amin, amin. Cucu. Ado tambahan ni, Pak, dak? Ah. Doa-doa untuk yang di rantau? Di rantau, iyo, ado tambahan saketek, sehat-sehat se lah, rasakinyo murah, umuanyo panjang, itulah dapek disampaian lah. Iyo, amin, amin, amin. Jan lupo di kampuang dak, Pak? Jan lupo di kampuang, jan lupo urang gaek di kampuang. Iyo, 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 itu yo. Iyo, urang gaek jan lupo di kampuang. Ah. Cigok-cigok lah kampuang lah. Ayo, cigok-cigok je lah kampuang, ah. Pulang je lah ka kampuang. Ah, iyo, iyo. Sakali satahun. Iyo, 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 iyo. Satahun. Ah. Ayolah, Pak, makasih katonyo, Pak, yo. Yo, samo-samo. Ah, urang tuo lah kangen di kampuang. Deh lah kangen urang tuo di kampuang, sanak baliak lah. Sanak baliak lah di rantau lah, yo. Kito lanjuik baliak sanak yo, parjalanan kito di kampuang nan iko sanak yo. Kito cubo lo ka balakang rumah tu kini lai sanak yo, mode apo lo pesonanyo di balakang rumah tu sanak yo. Jadi kampuang ko nan paliang ujuang sanak, Singgo Rumah tu kalau ndak salah. Iyo sanak. Itu lansuang se, kanan paliang ujuang di kampuang ko sanak yo. Tapi Mimin mode tu taruih sanak yo. Taruih ka paliang ujuang. Dan kalau kito sorot sanak parjalanan kito ka balakang tadi sanak yo. Kito sorot ka balakang yo. Tu jauah sinan tadi sanak yo. Di balakang batang karambia tu sanak yo tadi kito. Dan kito kini lanjuik kamari baliak. Langsuang sajo sanak, kito caliak ka balakang sanak. Mode apo lo pesona di balakang tu. Ha, ko yo unik lah sanak yo. Batang karambia sanak yo. Kan pamatang sawah ko sanak yo. Jadi pamatang sawah ko baguno lo sanak ditanam batang karambia tu. Oh, labek buah sanak yo. Nampak sanak? Nampak sanak buah karambia tu, labek buahnyo. Talanjuik lai sanak. Kalau kito parhatikan rumah nan iko sanak ah, di mukonyo rumah ko sanak langsuang barbatasan jo sawah sanak yo. Sawah nan sadang mahijau sampai ka sinan sanak yo. Jadi, yang punyo rumah ko sanak, jago lalok lah sanak, langsuang bakaco jo padi sanak yo. Dan matoari di sinan tumbuah sanak, kalua sanak yo. Di rumah apak ko sanak, manantang matoari pagi sanak yo, sangaik sehat sanak yo. Pas matoari madok rumah baliau ko ka matoari pagi sanak yo. Dilanjuik sanak, lamak bana ota Mimin sanak, ah. Tu langsuang se ka balakang. Ah, tu sanak, ado lo rumah urang sabalah ka ujuang sinan sanak, yo. Tu, jauah. Dak mungkin Mimin situ sanak lo, jauah bana, yo. Tu ado urang bajalan di ateh pamatang sanak, nampak sanak. Iyo. Langsuang ka balakang sanak, ka ujuang. Ka nan paliang ujuang di kampuang ko sanak. Ha, talonsong Mimin sanak. Apo baso kampuangnyo sanak ko ah? Ko ah. Kalau baso kampuang Mimin namonyo tukau. Tukau. Kalikei. Sabian yang lain di sanak, apo kiro-kironyo baso kampuang sanak lai, macam-macamnyo. Kita langsuang se kamari sanak. Dan ternyata sanak, di ujuang kampuang ko pemandangan mode ko sanak. Jadi kalau Mimin caliak-caliak sanak yo, warga di kampuang iko kompak sanak yo. Manga dibilang kompak sanak, karano padi di siko sanak manghijau se sampai ka ujuang sanak yo. Ndak ado nan kuniang doh, ijau se, kito spill sabalik ha. Ijau se, ijau, ijau. Ijau ke sadoalah sanak yo. Ha, kalau itu sanak Gunuang Talang tu sanak yo. Tu Gunuang Talang sanak yo. Tapi sayangnyo masih tatutuik dek awan sanak yo, talampok Gunuang Talang. Dan tu sanak, kito lah sampai di ujuang kampuang iko, mode biaso sanak, mungkin sampai di siko dulu perjalanan hari ini. Insya Allah kito basuo baliak di video berikutnyo. Dan indak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.